के को लागि? For what? For what? हाम्रो खुसीको लागि. For the sake of our happiness. For the sake of our happiness. कसको लागि? For whom? For whom? तिम्रो लागि. For you. For you. के बारेमा? About what? About what? तिमीलाई थाहा नभएको कुराको बारेमा. About something you don't know. About something you don't know. कसको बारेमा सोध्न? About whom? About whom? मेरो बारेमा. About me. About me. आफ्नो बारेमा सोच. Think about yourself. Think about yourself. अरूको बारेमा पनि सोच भन्नलाई Think about others too. Think about others too. तपाई हेर्दै हुनुहुन्छ हाम्रो इंग्लिश गुरु YouTube च्यानल, तपाईहरुको अंग्रेजी सिक्ने ठाउँ. You are watching Hamro English Guru YouTube channel, your place to learn English. आजको भिडियोमा यसरी नै छोटा मोटा सारै महत्त्वपूर्ण अंग्रेजीका वाक्यहरुको अभ्यास गर्ने छौं. राम्रो काम गर. Do good. Do good. कसैको चित्त नदुखाऊ अथवा कसैलाई चोट नपुर्याऊ. Don't hurt anyone. Don't hurt anyone. चाँडै आऊ है. Come soon. Come soon. समयमा आऊ. Come on time. Come on time. तिमीलाई केही चाहिन्छ? Do you need anything? Do you need anything? मलाई केही पनि चाहिँदैन. I don't need anything. I don't need anything. कुनै शंका छैन. No doubt. No doubt. मलाई शंका नगर भन्नलाई Don't doubt me. Don't doubt me. यो कुरामा कुनै शंकै छैन.
No doubt about it. No doubt about it. D-O-U-B-T, doubt. बुझिरहनु भएको छ नि हैन? Doubt भनेको शंका गर्नु पनि हो र शंका मात्र पनि हो. No doubt about it. मलाई त्यस्तो लाग्दैन. I don't think so. I don't think so. मलाई त्यस्तै लाग्छ भन्नु पर्दा चाहिँ I think so. I think so. मलाई पनि त्यस्तै लाग्छ भन्न I think so too. I think so too. तिमीलाई के लाग्छ? What do you think? What do you think? मलाई थाहा छ. I know. I know. तिमीलाई कसरी थाहा छ सोध्नलाई How do you know? How do you know? तिमीलाई कसरी थाहा भयो How did you know? How did you know? तपाई हेर्दै हुनुहुन्छ हाम्रो इंग्लिश गुरु युट्युब च्यानल र यदि तपाईहरुले यस च्यानललाई सब्स्क्राइब गरिसक्नु भएको छैन भने सब्स्क्राइब गर्न नछुटाउनु होला. यो च्यानललाई मात्र होइन हाम्रो अनलाइन क्लास युट्युब च्यानललाई पनि सब्स्क्राइब गर्न नछुटाउनु होला र दुईटै च्यानलको सब्स्क्राइबको छेउमा भएको जुन घण्टी छ त्यो घण्टीलाई पनि बजाउन नभुल्नु होला. यस्तै सारै महत्त्वपूर्ण भिडियोहरु कहिले पनि नछुटाउनको लागि. मलाई काम गर्न देऊ. Let me work. Let me work. मलाई कोशिश गर्न देऊ. Let me try. Let me try. मलाई आराम गर्न देऊ. Let me rest. Let me rest. यो हेरौं म धेरै थाकेको छु. I'm very tired. I'm very tired. अब very tired को सट्टामा exhausted पनि प्रयोग गर्न मिल्छ. यसरी म धेरै थाकेको छु अथवा म लखतरान भएको छु. I'm exhausted. I'm exhausted. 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 I'm exhausted. तिमीले यस्तो किन गर्यौ? Why did you do this? Why did you do this? तिमी यस्तो किन गर्छौ? Why do you do this? Why do you do this? तिमी यस्तो किन गरिरहन्छौ भनेर सोध्न चाहिँ Why do you keep doing this? Why do you keep doing this?
के यो सही छ अथवा के यो सही हो? Is this correct? Is this correct? के त्यो सही थियो? Was that correct? Was that correct? म भोलि आउने छु. I will come tomorrow. I will come tomorrow. समस्या के हो अथवा समस्या के छ अथवा के समस्या छ? What is the problem? What is the problem? केही छैन. Nothing. Nothing. ठिक छ, केही समस्या छैन. It's okay, no problem. It's okay, no problem. धेरै गर्मी छ. It's very hot. It's very hot. पंखा चलाओ. Turn on the fan. Turn on the fan. Be sure to like and share this video. Video लाई like र share गर्न नछुटाउनु होला. के त्यहाँ कोही छ? Is anyone there? Is anyone there? यहाँ कोही पनि छैन. There is no one here. There is no one here. के यो सम्भव छ? Is it possible? Is it possible? यो सम्भव छ. Yes, it is possible. Yes, it is possible. मलाई याद छैन. I don't remember. I don't remember. तिमीलाई याद छ होला? You may remember. You may remember. सायद तिमीलाई याद छ अथवा सायद तिमी सम्झन्छौ. Perhaps you remember. Perhaps you remember. म सम्झने प्रयास गर्नेछु. I will try to remember. I will try to remember. तिमीले यो गर्नै पर्छ. You must do this. म अवश्य पनि तिम्रो सल्लाह मान्नेछु. I will definitely follow your advice. I will definitely follow your advice. Definitely, अवश्य पनि. I will definitely follow your advice.
आजको भिडियोलाई यति नै। राम्ररी बस्नुहोला। Take care and have a beautiful day.